Selâm aleyküm, studiyada Ayşe Şulakova, soñuna keleyatqan aftanıñ esas vaqialarınıñ taliline keçemiz. Otkrıtıy Krım adlı forum birleştire. Adamlar bizge raatlanmağa keleler, çünki bizde komfort seviyesi yüksele, infrastruktura inkişaf ete, yol logistikası da arta. Turizm aqqında açıq formatta Qırımda Inturmarket Otkrıtıy Krım adlı halqara turistik forum keçti. Yarım asırdan soñ adaletlik. Niayet, er şey yapıla. Allağa çoq şükür. Elbette, pek quvanamız. Repatriantlar toplu yaşağan yerlerniñ inkişafında yañı basamaq. Al da yap, devlet ise yardım eter. Agrariylerni quvandırmağa isteyim. Federal bücetten keçken senege baqqanda imtiyazlar ziyadece berildi. Umumen devlet yardımı 13 fayızğa artacaq. Qırımnıñ köy hocalığı naziriniñ birinci muavini Alime Zaredinovanıñ Millet telekanalına bergen eksklüziv intervyüsi. 35 milliardlıq investleyha. Bir zamanları bu yerde raatlancılar çamur vannaları ala ediler, şimdi ise şifahane baqılmay. Kezlevde eski çamur şifahanesi yerinde yañı kurort-rekreatsion kompleks peyda olacaq. Qırımda mıqyaslı vaqia, Inturmarket adlı halqara turistik sergi ve Otkrıtıy Krım forumı birleştirildi. Regionara forum Aluştada keçti. Onlayn formatta memleketimizniñ qırqtan ziyade regionından iştirakçiler toplandılar. Turizm saasında irişmeler ve işbirlik aqqında söz yürsetildi. Mevzunı Elmaz Ablâkimova devam ete. Aluştada apartamentler balkonından açılğan deñiz ve dağlar manzarası, standarttan prezident lüksine qadar nomerler, elbet, yüksek seviyeli servis ve mevsimler arasında yahşı raatlanmaq içün er şey. Standart nomerniñ fiyatı bir gecege dört yarım biñden başlana, qırımlılar içün hoş bonus, on fayızlıq endirim. Keçken raatlıq künleri bizde otel tolulığı yüksek derecede edi, çünki ava yahşı edi. Böyle vaqıt bron etmegen musafirler kele. Eñ esası, elbet, kovidke qarşı çareler riayet etilüvi. Aluştada bir qaç aylıq raatlanuvnıñ fiyatı, misal olaraq, Moskvada şahsiy bala bağçasına tölengen para ile qıyaslana bile. Yollanmada Qırım boyunca bala ekskursiyaları bar, dondurma fabrikasına ya da karst qobalarına, büyükler içün bu şahsiy şarap yasalğan ve qaşqaval pişirilgen yerler. Buna qoşma balalarnı baqqan hadim bar ve gece-kündüz çalışqan bala bağçası. Qışnı böyle keçirmekni aşlamaq içün umumen Qırımda büyük yol keçilmek kerek. Adamlar bizim Qırımımıznı seçmeleri içün, daça ya da şeerden uzaq yerleşken ev olaraq. Em raatlanuv, em de sağlıq içün fayda, detoks, massaj, azmaq içün programmalar, Fototerapiya ve antistress. Hoçetsa vot pospat. Böyle vaqıtta yuqlamağa isteyim, çünki protseduradan ğayrı seni tınçlandırğan tesir ola. Bu yerde musafirler kovidten soñ reabilitatsiyanı keçeler, nefes aluv doğurtıluvı içün lazeroterapiya qullanıla, immunitet qaviyleştirile ve UFO apparatı ile viruslar öldürile. Region turizm saasında yañı yönelişler boyunca yahşı meydandır, Qırım investorlarını celp etken yerdir. Bu yerde ilk sefer regional ara onlayn forum Inturmarket Otkrıtıy Krım keçecek. Mevzular aktual, iştirakçiler memleketimizniñ çeşit köşelerinden yetip keldiler. Biz Qırım Cumhuriyetiniñ sakinlerini Samara vilâyetine davet etemiz. Er vaqıt Yılbaş ve Rojdestvo bayramları künlerine. Bugünki künde qorqa-qorqa aytam, reglament böyle, Samara vilâyetiniñ otellerine kirmek içün qoşma vesiqalar kerek degil, er şey adiy rejimde keçe. 40 regiondan yetmişten ziyade esabatçı iştirak ete. Bu küzniñ eñ beklenilgen vaqialarından biridir. İtibarlı spikerler kovid devirinde turizm inkişaf ettirilüvi yollarını muzakere eteler. Mor tüste soñsız tarlalar, megapolisten kelgen turistni tınçlandırğan yerler. Mında biñlerce kilometr uzaqlıqtan uçıp keleler, mında resimler çizila, künbatında kezineler. Lavanda Krım heştegi ile fotolar ise çeşit memleketlerde yaşağanlarnıñ layklarını toplaylar. Böyle ratlaqnıñ mühlisleri çoqlaşa, deyler ekspertler. Qırım fermacıları endi beş yañı proyekt azırladılar. Olarğa köre, lavanda tarlaları keniş olacaq. Kelecek sene grant elde etilüvine arizalar tapşırıldı. Qırımda bu faal ve tez inkişaf ete. Lavanda, gül tarlaları olacaq. Böyle yerlerniñ sayısı artacaq. Bu inkişaf ete. Eger fransızlar bu saada bir yılda bir ve yedi milliard yevro qazanıp olsalar, bizim de kelecegimiz büyüktir. Bundan da ğayrı, Qırım turistine endi kelecek sene Qızıl kitapqa kirsetilgen quşlarğa baqmağa teklif etecekler. Bu, ekoturizm inkişafınıñ basamaqlarından biri olur. Rosturizmniñ. Turizmniñ ayrı grant programması bar. O endi bu sene amelge keçirilip başlandı. Şimdi yılnıñ soñunace 47 grant paraları işke qoşula. Olarnıñ çoqusı yaqında azır olur. Kelecek sene ise böyle grantlar daa ziyade çoq olacaq. Yahtalar turizmine de diqqat ayırıldı. Qırım yalı boylarında limanlar peyda olacaq. Proyekt boyunca yahtalar içün üç biñden ziyade duraq yeri yaratacaqlar. Bunıñ fiyatı tahminen 70 milliondan ruble. Yañı obyektler Yediquyu rayonında ve Keriçte peyda olması mümkün. Daa on yıl evelsi reabilitirlengen grajdanlar devletten küçlü yardım almasına ümüt beslemey ediler. Kvartiralar, topraq damartaları, qurucılıqqa imtiyazlar, repatriantlar toplu yaşağan yerlerniñ abadanlaştırıluvı. Böyle imkânlar rusiyeli Qırımda açıldı. Prezidentniñ emiri amelge keçirilmesi aqqında nevbetteki levhamıznı seyir etiñiz. Mından kirey suv. Maşinanı avkeyler o şlangasınen beraber işte mında keçireyim, suvnı qoyaylar, boçka tolğan soñ abından aqıp aşağı tüşey, abete közetey aqqanı. Aqmescit rayonınıñ Mamaq köyünde yaşağanlarnıñ bir qısmı suv qıtlığına dayanıp yaşaylar. Sakinlerge qıymetli resurs tsisternalarda ketirile. Yağmur ve qar yağğan vaqıt suv taşığan maşnalar yolsuzlıqta qıynalalar. Şunıñ içün suvnıñ er bir litri qıymetli. Suv turmuş ihtiyaclarına zornen yete. 700-800 litr kitey. İşte o beş-altı künde. Bir kün ekincini buna keçireyim de, buna keçireyim, işte avuştırıp oturayım olarnı, su temizlensin. Nice vaqıtta otstoy çöpnen key, çamurnen key. Çamurdı kimesi simarıp key, kimesi bu qumları, olar, a bu boçkalar çoğu oturuyor aşasına, temiz suv uje anda aqay. Aile azalarınıñ turmuş azaplarını yengilleştirmek içün Ridvan Aciyev 2000 litrlik savutlar yerleştirdi. Olarnı suvuqtan qorçalamaq içün sardı. Endi qışta suv buzlamay. Voda, kstati, тоже, ona ne sovsem. Suv pek temiz degil, onı tek biraz turğan soñ içmek mümkün. Babam aytqanı kibi, suvnı filtrden keçiremiz. Bu mesele çoqtan berli sozula, o Ukraina devrinden miras qaldı. Ukrain memurlar yerli sakinlerge yardım etmek aqqında söz bile bermegen ediler. Merkezleştirilgen suv yolu tek Rusiyeli Qırımda başlandı. İşler federal maqsatlı programma çerçivesinde alıp barıla. Şimdi proyekt boyunca işlerniñ üçünci basamağı yekünlene, endi yigirmiden ziyade kilometr suv boruları yerleştirildi. Mı kompleksno vsö delayem. Biz bir kereden episini yapamız, bir yerde montaj kete, başqa yerde ise lüklerni yerleştiremiz. Rezervuarlarnı toldurmaq qaldı, bütün Mamaq köyüni qaplap alamız. Qırımtatarlar ana-Vatan toprağına avdet etilgen soñ çoqusı vatandaşlarımız er şeyni yañıdan tizip başladılar. Qırımtatarlar toplu yaşağan yerler sıq alda tsivilizatsiyadan uzaq ediler. Adamlar yıllarca suvsız, gazsız ve ışıqsız yaşadılar. Kimer yerlerde repatriantlar alâ daa böyle yaşaylar. Bir kürek kömür yetmey, qopqalarnen toldurmağa kerek, o vaqıt ev qıza. Üç tonna kömür ve aynı şu qadar kubometr odun, tek qatı yaqarlıqqa biñlerce ruble, bundan ğayrı elektrika esapları ve bu tek bir isitüv mevsim devamında, dep paylaşa Enver Asanov. Bundan ğayrı daa ketirilgen gaz ballonı aş pişirmek içün. Meçtayem, ştob bıl prirodnıy gaz. Tabiiy gaz aqqında arz etemiz. Basım olsun! Mına bu ballon gazdan bezdik. Aqmescitke yaqın yerleşken Akropolis ve Aykavan mikrorayonlarına gaz tezden kelip yetecek. Bu sene yazda qurucılar gaz teminlev ağlarını yerleştirip başladılar. Soñki dört kilometrde borularnı çekmek qaldı. Sdaça u nas v dekabre mesyace. Obyektni dekabr ayında yekünleycemiz. İşke qoşuluv işleri de yanvar ayında keçirilecek. Yanvar ayınıñ soñunda adamlarda gaz olacaq. Müim ki, reabilitatsiya etilgen grajdanlar gaz, elektrika, suvnen teminlüv ve suv aqızıluvı ağlarına qoşulmaları içün tazminat ala bileler, yani masraf etilgen paralarnıñ yarısı olarğa qaytarıla. Mı ojidaem zaverşeniye. Büyük infrastruktur obyektlerniñ yekünlemesini bekleymiz, bu em gaz ağlarınıñ 40 kilometr, em suvnen teminlenüv olur, elektrikanen teminlenüv. Bu aman-aman episi sürgün etilgen grajdanlar toplu yaşağan yerlerni qaplap ala. Evelleri yolsuzlıq olğan yerlerde asfalt peyda ola. Qulçuq köyünde temeli massiviniñ esas yolu köz ögünde deñişe. Uzunlığı eki kilometr olğan Selimovlar soqağını eki keniş üç metrlik yolaq bölecek. Bu yerde qaldırımlar qurulacaq, soqaq fenerleri peyda olacaq. Evel böyle bir şey yoq edi. Mı starались. Yerli sakinlerniñ oñaytlığı içün gaz ve suv borularını deñiştirgen vaqıt adamlar bu ağlardan kesilmegen edi. Er şey olarğa qolaylı olsun dep yapıldı. Biz ise bu vaqıtta işlernen oğraştıq. Bir qaç asfalt töşegen ve yolnı taptağan maşnalar, yükleyiciler. Tehnika er işte yardımcı. Qurucılar aqşam keçkece çalışalar. İşni vaqıtında yetiştirip bitirmek kerek. Nevbetteki basamaq asfalt töşülevi. Endi yol işaretleri azır, yaqında duraq pavilyonları da peyda olacaq. Строительство объекта. Obyektniñ qurucılığı mayıs ayında başlandı, leyhanıñ devamlığı altı ay. İşlerni dekabr ayında yekünleycemiz. İşleriniñ esas qısmı endi yapıldı. Tış hızmetçi yol qurulmasında episi zemaneviy talaplarnı nazarğa ala. Temelli massiviniñ esas yolu tamirattan evel tamam böyle alda edi, çamur, çuqurlar, gölçikler, yol degil, manialar yolağı. Massivniñ sakinleri yañı yol açılmasını sabırsızlıqnen bekleyler. Evelleri yolğa tek çaqıl sepe ediler, asfalt aqqında tek arz etmek qala edi, dep hatırlay yerli sakin Elmira Ayupova. Niayet, er şey yapıla, Allağa çoq şükür. O qadar vaqıt keçti. Ebet, quvanamız. Amma tek bu yerde toqtalmayıp, başqa soqaqlarnı da yapqanlarını pek ister edik. Repatriantlar toplu yaşağan yerlerge kerekli qadar diqqat ve abadanlaşuv soñki yedi yarım yıl ayırılıp başladı. Reabilitatsiya etilgen grajdanlarğa kvartiralar berile, topraq damartaları ayırıla, evler satın alına, qurucılıqnı yekünlemek içün tazminatlar berile, bala bağçaları ve mektepler qurula. Ve bu daa işniñ soñu degil. Yarmalıqlar, aşayt mallar fiyatlarınıñ monitoringi, agrariylerge grantlar ve subsidiyalar, bereket nasıl olğanı, bu ve başqa sualler aqqında Qırım köy hocalığı naziriniñ birinci muavini Alime Zaredinovanıñ Millet telekanalına berilgen eksklüziv intervyü. Alime Nazimovna, selâm aleykum. Aleykum selâm. Какие предпринимаются меры по стабилизации цен на социально значимые продукты питания в Республике Крым? На сегодняшний день самый эффективный для нас, как для Министерства сельского хозяйства Республики Крым, эффективным являются, конечно же, ярмарки. На ярмарках мы предоставляем торговые места нашим производителям, которые могут по цене производителя предоставить свежую продукцию от наших фермеров непосредственно для жителей Крыма. На сегодняшний день это самая эффективная мера. Ну, естественно, что в свете последних событий увеличения цен на продукты питания мы также ведем сейчас совместно с Министерством промышленности мониторинг цен в торговых сетях, в сетевых, несетевых торговых сетях для того, чтобы понимать, из чего складываются цены, так как мы все прекрасно понимаем, что есть себестоимость продукции, есть цена, по которой отпускают сельхозпроизводители оптово-отпускные цены, ну, конечная цена, по которой наши потребители ее получают, и она должна быть адекватной, она должна быть соизмеримой, и торговая наценка, и все остальное. Кроме ярмарок, какие инструменты влияния на ценовую политику есть у региональной власти? На сегодняшний день, опять же, один из эффективных таких методов есть подписание меморандумов. Министерством промышленной политики на сегодняшний день подписаны меморандумы как крупными сетями, так и с несетевыми магазинами на определение торговой наценки на социально значимые продукты. Определен перечень социально значимых продуктов, на которые, согласно меморандуму, торговые организации не могут увеличивать цены. И, в принципе, это дает возможность нашим жителям, особенно малообеспеченным семьям, приобретать продукцию по адекватным ценам. Еще один метод, который мы планируем уже как Министерство сельского хозяйства в следующем году, естественно, организовать работу так, для того, чтобы у нас был большой урожай. Стимулировать наших сельхозпроизводителей, увеличивать площади под овощными культурами, снижать их себестоимость путем предоставления государственной поддержки. И в целом это в комплексе нам позволит как-то влиять на ценовую политику на сегодняшний день. Урожай 2021 года, насколько он высокий и поможет ли сдержать рост цен? Урожай у нас в этом году неплохой, 946 тонн пшеницы, ячменя 532 тысячи тонн. И в данной категории нам позволяют говорить о том, что продовольственной пшеницей мы обеспечены в полном объеме. Также сейчас завершается ход уборки овощей, фруктов, еще идет уборка яблок, поэтому планируем собрать в целом плодово-ягодной продукции 130 тысяч тонн и овощной продукции тоже порядка 150 тысяч тонн. Мы все эти показатели выполним, все к этому идет, и я думаю, что мы в определенной степени обеспечим своих жителей данной продукцией. Посевная озимых культур. Сколько гектаров земли крымские аграрии отвели под урожай 2022 года, этой осенью? У нас было запланировано 506 тысяч гектар под посев озимых культур. Мы на сегодняшний день уже посеяли 507, чуть-чуть больше, чем было запланировано. Конечно же, наши сельхозпроизводители нацелены на то, что большая часть посевных должна быть все-таки озимой, потому что погодные условия Крыма сложились таким образом, что у нас большая, большая часть это озимый клин, поэтому на яровые у нас совсем небольшие площади остаются. Посевная кампания прошла успешно. Наши сельхозпроизводители, несмотря на увеличение цен на минеральные удобрения, смогли приобрести и обеспечить себя порядка на 95% минеральными удобрениями и провести все агротехнологические работы для того, чтобы у нас сформировался хороший урожай на следующий год. Стартовала осенняя закладка садов. Сколько этой осенью планируется заложить гектаров новых культур? Учитывая то, что мы уже весеннюю закладку провели и было посажено 150 гектар, то в целом около 750-800 гектар э, в целом будет заложено у нас садов. В основном, конечно, это семечковые, косточковые. А, ну и в последнее время э, интенсивно закладываются еще сады орехоплодных культур. Развитие сельскохозяйственной корпорации относится к приоритетным направлениям развития республики. Какая господдержка оказывается крымским фермерам и аграриям? У нас э, государственная поддержка в рамках э, программы развития сельского хозяйства осуществляется в полном объеме. И хочу отметить, что на сегодняшний день мы э, порядка 80% средств уже довели до сельхозпроизводителей. То есть они эти средства могут использовать для расширения производства, для вложений, для инвестирования в, в свою деятельность. В этом году мы субсидировали порядка 40 наименований э, направлений государственной поддержки. В основном, конечно, это же приоритетные направления. Это садоводство, виноградарство, это молочное скотоводство, это племенное животноводство, конечно же, грантовая поддержка фермеров, это семейные фермы, потребительская кооперация и начинающие фермеры. Все это, в принципе, нам позволяет финансово укрепить наши э, сельскохозяйственные предприятия и для того, чтобы, конечно же, в конечном итоге производимая продукция имела адекватную себестоимость. И вот буквально на днях у нас будут предоставлены субсидии тоже нашим производителям рыбной продукции. Пакеты документов уже э, проработаны и готовятся на подписание соглашения. Ну и на декабрь у нас в основном остаются э, противоградовые мероприятия, которые мы тоже будем финансировать в текущем году. Какие средства предусмотрены на следующий год? Есть ли какие-то новые субсидии? В следующем году хочу обрадовать наших аграриев. Э, субсидий с федерального бюджета нам предоставлено чуть больше, чем в этом году. И в целом государственная поддержка на 13% будет э, больше по сумме. Хочу отметить, что те же направления, которые субсидировались в текущем году, они будут продолжаться. И есть несколько новых направлений, которые будут финансироваться впервые. Это долгожданная наша поддержка перерабатывающих предприятий. До сих пор мы проводили государственную поддержку именно сельскохозяйственных организаций. Со следующего года а, мы сможем субсидировать и переработчиков. То есть первую поддержку у нас получат предприятия молочной промышленности. А за килограмм произведенного и переработанного молока они смогут получить субсидии. И также у нас будет новый, новый вид поддержки. Это для тепличных комбинатов, которые работают э, с э, системой досвечивания. А, у нас пока на сегодняшний день один э, единственный комбинат э, на территории Республики Крым. Я знаю, что к следующему году будет еще а, один комбинат использовать такую систему, поэтому это позволяет нам расширить э, количество дней, в которые могут производить овощи закрытого грунта и обеспечивать наших жителей продукцией тепличных. Будут ли изменения финансирования в следующем году? Со следующего года мы хотим внедрить практику, которую мы уже попробовали в этом году, предоставлять субсидии в виде финансового обеспечения. А, то есть если до этого мы возмещали в основном затраты сельхозпроизводителям, то есть сначала они должны были вложить свои деньги, а, произвести продукцию, заложить сады и уже с пакетом документов обратиться к нам за возмещением, то в этом году по некоторым направлениям мы эм, экспериментировали э, направление финансового обеспечения. То есть мы под а, определенный проект отдаем деньги, и сельхозпроизводители, подписывая с нами соглашение, обязуются выполнить условия к концу года. А, учитывая успешную реализацию этих а, направлений, а, мы будем в следующем году внедрять эту практику уже по всем направлениям, и сельхозпроизводители смогут получать средства то есть наперед для того, чтобы меньше количество собственных средств использовать на развитие своего производства. Алиме Назимовна, спасибо за интервью. Maynaq taqdiri belgilendi. Baqılmağan çamur şifahanesi yerine zemaneviy kurort kompleksi. Kezlevde Maynaq gölü yanındaki territoriya inkişaf etmesi aqqında Qırım akimiyeti ve investor arasında añlaşma imzalandı. Yatırımlarnıñ umumiy fiyatı 35 milliard ruble. Azırlıq işleri endi baarde başlanacaq, qurucılıq işleri ise kelecek seneniñ sentâbr ayında beklenile. Mevzunıñ devamı nevbetteki reportajda. Bu Çernobıl aqqında vesiqalı filmniñ kadrları degil, bu Kezlevde Maynaki adlı çamur şifahanesi. Bir vaqıtları belli olğan umumsovet tibbiy müessiseniñ viraneleri ğarbiy Qırımnıñ manzaralı tabiatı zemininde çirkin körüne. Obyektni ne vaqıt, ne de vandallar acıdılar. Binalar yavaş-yavaş yıqıla. Maynaq gölüniñ şifalı hususiyetleri tap qadimiy devirlerinden belli. Orta asırlarda çamurnen tedaviylev ise esasen musulman ruhaniyleri oğraşa ediler. Şifahaneniñ tarihı on doquzıncı asırnıñ soñunda başlandı. Bir asırdan ziyade vaqıt o Rusiyeli imperiyasında çalıştı, soñra ise Sovetler Birliginde. Bu büyük tedaviylev merkezi edi. Maynaq gölüniñ çamurları Kezlevge balneologik kurort şan-şüretini ketirdi. Bir sutkada mında on biñge yaqın protsedura keçirile edi. Grâzlečebnitsa Moynaq. Moynaq çamur şifahanesiniñ acayip tarihı bar. Onıñ yaralıqları sebebinden Sovet Birligi devirinde o yüksek akimiyet mukâfatı ile taqdirlegen edi, oña Znak poçöta adlı orden berildi. Böyle vaqia başqa iç bir vaqıt olmadı. Evelleri mında qırqqa yaqın çamur havuzı, laboratoriyalar ve ekim odaları çalışa edi. Özenden çamur tar arabaçıqta, vagonetkalarda taşıla edi. Keçken asırnıñ ortasında ise mında termal mineral suv tapıldı. Unikal şifahane 2007 senesinece çalıştı. Bir zamanları bu yerde raatlancılar çamur vannaları ala ediler, şimdi ise şifahane baqılmay. Bina endi çoq yıldan berli boş tura ve mında ösmürler toplanalar ve olarnıñ aqıllarına çeşit eglenceler kele. On sekizge yaqın gektar topraq. Mında viranege çevirileyatqan altı bina ve konservatsiya etilgen termal mineral suv çıqqan üç skvajina bar. Şifahaneniñ ekinci ömüri aqta tek rusiyeli Qırımda söz yürsetilip başlandı, buña 35 milliard ruble ayırılacaq. Para şahsiy. Endi invest añlaşma tizildi. Sekiz yıl devamında zemaneviy kurort-rekreatsion kompleks qurulacaq, mında ambulatoriyalar, bala bağçaları, mektep olacaq. Gölniñ yalısı da abadanlaştırılacaq. Beden imkânları sıñırlı adamlar içün de şarait yaratılacaq. Sotsialnıy obязательstva. Bu obyekt boyunca investornıñ içtimaiy mecburiyeti bir milliardtan artqaç olacaq. Mesken şaraiti yahşaca olmasına muhtac olğan adamlarğa grajdanlarnıñ saipligine yaqın 5% kvartiralar ayırılacaq. Bunen bir sırada Qırım boyunca mesken devlet programmalarında iştirak etken grajdanlarğa kvartiralarnıñ yaqın on fayızı ayırılacaq. Azırlıq işleri endi baarde başlanacaq, qurucılıq başlanması ise kelecek seneniñ sentâbr ayında beklenile. Kezlevde evelleri belli olğan balneologik kurortnıñ şan-şüretini qaytarmaq içün imkânlar bar. Bugünge malümatım qalmadı. Telekanalımıznıñ millet noqta ru resmiy saytımızda epsi haberlerni taparsız. Körüşkence!